Күндү Борис Федорович бүгүнгү görүлээх көҥүнэн үбүлэйгинэн таатын элигин айылгааны түмсүйэ бээлерин аттарыттан агардабитин тиэрдэбит. Бу үбүлэйдээх сылгар сааһын тухары ыраң устубут моҕол ураһан үлэҕэ киирбитинин. Биһиги түмсүүбүдэ бээлэрэ бу сүдү улахаан үлэҕэ моҕол ураһа туһун тигиитигэр кыттыыны ылан үүрүбүт муура суох дьоллоҕунан ааҕынабыт. Туоһу туттарга сиэли хатарга үөрэннибит, үс сыл устата хүлбэ биир устуука курдуу туоһу, биэһэн алта устуука испэт таспа туостары тиген сэмэл кылааппытын киллэристибит. Бу үөлээх тутууга. Бу кыттыбыттан үөрэбит кээн туттабыт. Күндү Борис Федорович бу улахан тутуунан муурдаммакка дьону сэргэни үөрдээр сөхтөрөр үлэлэри тутуулары күтэбит, эрэнэбит. Доровай буол бары чугайы. Түктүр киһибин Борис Федоровыһы юбилейинен аҕардалиибин. Өссө элбэх сыл эсэҥҥэ сылдьан саха хэрэн дьонун духовной культуратын иитэ, үөрэтэ араҥаччылыы хырыт. Моҕол ураһабыт үйэлэргэ саха хэрэн барытын харыстыы көмөскүү турдун. Эҥигин биэх онтон тахса сыллаах баҕа санааҥ туолбутунан өссө төгүл аҕардалиибин, доровай буол өссө да инники былааннарыҥ туола турдунар, диэк эргэҥҥэр оҕолоргор сиэннэргэр дьолу бары үчүгэйи баҕарабын. Биһигэ аймах лаканнык ытыктыыр сүгүрүйэр обайбытын Борис Федоровыһы мандар уһу төрөөбүт күҥүнэн үөлөйдээх сааскынан итиитик истендик аҕардалиибит. Оҕо хааскыттан ыраң остон бу улакан тутуун моҕол ураһа тутуллан бүтэн үлэҕэ киирбитинэн эмиэ истең аҕардабытын этэбит. Бу ураһа тутуутугар биһиги айылхааны түмсүө бээлэрэ отут икки буоламмыт. Үс кыһын устата сүүрбэ биир курдуу туоһу биэһэн алта испэ уна таспа туоһу тиксэн бэйэбит сэмэй кылааппытын киллэристибит. Биһиги бары туоһу кыттылылээбэтэх кыл диэни каппатах эбээлэр мустаммыт. Ити үс кыһын устата элбэххэ үөрэннибит, элбэҕи биллибит, уонна бу туоһунан үлэлиир үсүгэйин эмиэ биллибит. Туох баар үлэбитин баратын үсүрэхбититтэн үөрэн көтөн туран толордубут, бастакы сиикбитин оҕорон баран үөрбүппүтүн, бастакы курдуу туоспутун бүтэрэн баран үөрбүппүтүн, олақ хаһан даҕаны умнуохпут суоҕа. Уонна бу улаххан сүнкэннээхэй тутууга бэйэбит кылааппытын киллэрсибиппитинэн киэн туттабыт. Биһиги эҥиэхэ баҕарабыт уһун чэгиэн олоҕу бу курдук кэмгинэн сылдьаҥҥын өссө даҕаны айа тута сүбэлии сырыт. Эҥиэхэ эн улаххан диэк эргэҥҥэр бары үсүгэйи баҕарабыт. Бастабыллах Борис Федорович эйигин үөрүлээх юбилейгинэн ис үрэхпиттэн аҕардалиибин. Айылгааны түмсүүлэр хаһан да туос диэни тикпэтэх, кыл сыал диэнинэн дьарыктамматах дьон мустан моҕол ураһа туоһун тигиге кыттыһан туоһу сатаан таҥастыыр тигэр буолбуппутуттан астанабыт. Сурахпыт салгыы бу дьарыгы бырахпакка туоһунан истэне сылдьабыт. Биһи моҕол ураһа тигиитигэр кыттыспыппытыттан уонна ол тус бэйэбитигэр эмиэ улахан туһалаах буолбутуттан эһиэхэмахтанабыт. Туттарбыт ураһан куруутун дьоҥҥо сөхтөрө арчылыы туһалыы турдун. Күндү Борис Федорович эйигин үбүлөйдээх көҥүнэн үөрэн көтөн туран ис сүрэхпэтиттэн айылгааны түмсиятыттан аҕардалиибит. Уонна бу хаһанда умнуллубат үтүө өйдөбүлү бээн саныы сылдьыбыт санаагын бар дьоҥҥор сахаларга моҕол ураһыны тутан үчүгөй бэлэҕи оҥорбуккунан аҕардалиибит. Былыр-былыргыттан сахалар туохха барытыгар тутталлар этэ. Ол курдук ихит комуос оҥосторго уонна бу киэргэлгэ араас туос ураһалары тутан элбэхтик бу үһүйээннэргэ даҕаны, кэпсээннэргэ даҕаны бар. Онон Борис Федорович эñиэхэ баҕарабын курутун бу курдук ая тута үөрэ көтө сырыт доробай бу.